Non rat atum amek pranglo. Lasi pini arni nanglitum kadokave setame vangbomlo. Laso aparty along vangbomlo. Ni, pini si het Singhason pen tame don 39 BJP atum che-osi hadak nang join lo, nang merge lo. Ako non ta, ni, non ta don 75 Congress lapen BJP atum che-osi non APHLC along vangji. Tamane itum ke plus lok lang. Itum ke plus lok lang. Ilitum non atip rat aphan kethan amei abang ke lahelo. Itum epei chingkai sena. Kopi pusi pei kangkailo, la pei kangkai. Pei kangkai athe ke lahelo. Ladak hanve nangkeluk jamjedetji aphan, room api nangkeluk jamjedetji aphan, chainong nangketet jamjedetji aphan, lasi itum apei kachingkai ke mati. La Sixth Schedule along ta pulo, ladak ke nanglut jam longle Sixth Schedule area along ke. Ninghang aling keche aso atum he klem jam longle. Daksi kipulo. Lake halatum aphan kelangselet alam kalilo. Halatum aphan kelangselet pu kalilo. Halatum aphan dak kethikpi aron dolo. Lasi neli kipuji pu abang ke lahelo, ilitum, nanglitum kedamtang an Congress aphan vote jok tahailo mene, BJP aphan vote jok tahailo mene, ASDC aphan vote jok tahailo mene, seta non atip abang ke Sixth Schedule aron ateng pen itum kroi senang hu pu abang ilitum along tin ta than nang nangji. Epei chingkai sena. Pei kechingkai kosonlo? Number one apei kechingkai. Hala ke lahelo. Lo ijon tum ponloklo, damlo, sir. Hadak nangli osa, hala dak jo. Nangli ongso. Sakori chohangdun hala nangli department along. Interview ta pidun-etlo pu kopilo. LDA abang ma? Oh, LDA. To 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 ne langponpo. Volok-etlo, babo anglo, ijon tum ponlinglo. Halaso asakori apost thok. Komane Chakraborty, komane Das, komane Dun. Vanglo. Sir, নমস্কাৰ, নমস্কাৰ। এই নহয়, এই আপোনাৰ ভতিজাটো হেৰি BA পাছ হ'ল, এইটো একো কাম নাই। আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত এই কিবা এটা ইণ্টাৰভিউ দিছোঁ, গতিকে আপুনি অলপ চাই দিব আৰু। মই কিবা এটা ৰাখি দিছোঁ, 10 লাখ মান। Hapu ke bo anglo ijon det ke. Pu ke 10 lakh. Sixth Schedule aron la chinine pin. Ni, dile 10 lakh lo. Ei bo anglo gol khai pelaile. Nangli batai ket le hela ta longlelo laso asakori. Lason saidelo mati di. Kali ma kala. Lahelo itum keduk ik-e. Lahelo itum keduk ik-e. Sakori jongsi ilitum chipi, methang amonit aphan chipilo pulote, chiklo ejon abainong kelong along ke ting eplang nanglepo ke laso adon he. Chiklo jonthom abainong jongsi longlo pulote, ita eplang nanglepo ke. Ningkan 70 ante lokri lok paple de rima. Pini si nelitum governor along damlo. Governor along secretary nangpudunlo. Nangtum Karbi atum ke la Sixth Schedule aron ateng pen che-or asonte India chot kali. America asonsi nangtum chingthurji pu ke. Ahok abang nangpudun dak. Ilitum lasi non abang ke lahelo. Mo pen neli kipu ke, non atip a-election abang ke itum final pina. Hindi a-film along kelangle, non Akshay Kumar acheteng ke last fight lo ke, Ajay Devgan ke pu he. Lason arokom, last fight lake. Inglong aso pen keche aso atum a-election lake. Itum jongsi than nang pameme, rong asor aphan than nang pameme pulote hedi, itum remhak ko lake. Lasi, non abang ke adun, anuttin nang itum than nang nai, itum epei chingkai sene, halaso apei kachingkai ke lahelo. Number one apei ke, la High Court aron ateng pen, itum aphan order nangkepi ateng pen, keche aso atum aphan voter list pen amen kangthak. Number one apei chingkai lahelo. Number one apei chingkai lahelo. Kehai lo galo. Korkanthi pen nami mat ma kethur dak nanglitum kepahai. Kehai a-result pini keklang, penap ason seme kedeng, penapdik ason ke council along kangni, council secretary aphan nelitum hangpo. High Court order do, hala voter list akam nangklem phin. Bas. Akam ase avelo lagi. Ni, para military, army force kadokave ta itum an along nang-arjap dun thip pu. Kopi pu? Constitution pina na Sixth Schedule ke. Det kekim aron pina. Number hini apai kachingkai. Number hini apai kachingkai nangji ke lahelo, ilitum aron re pen longle apatta ke-en dopiklo. Ne, aron re pen longle apatta ke-en dopiklo. Nelitum keklemji abang ke lahelo, itum APHLC pen keklem nangji abang ke Land Act, longle aron council along selam. Council along selamlo pulote, tangdetlo pulote, longle aron itum si selam tangdetlo pulote, anke itum notice pipo. Amuk Pradip Chauhan, amuk Chakraborty, amuk Kalita, amuk dun kopipi ne dopo. Dak number iman, patta nong iman, as per Sixth Schedule paragraph 20 mote আজিৰ পৰা আপোনাৰ পট্টা cancel কৰা হ'ল. A-notice pilo ana chot. Alangli High Court dam dampo, Supreme Court dam dampo. Hadak ke lasi arjap tangpo kangsai along ke. Pi apotlo, dak ke puke longle latum en longle. Number hini apai chingkailo la. Number kethom apai kachingkai nangji ilitum. Number kethom apai kachingkai nangji abang ke, mo pen neli kipu hedi, aron re pen sakuri en ar namare lo ke di, jor are lo ke. Kachojor atum ta. Nelitum Service Act hai, labangso di tumi ke service arul ateng pen ba, nelitum council pen nelitum chingvaipo pithikpo. 30 department along, chiklo jon angbong, service keklem atum an documents nang submit nangji pupo. Kopilo, kehang nangji. Number 1, voter ID card. Number hini, tribe certificate. Dak si kipulo lata. Di, tribe certificate. Komania Chakraborty, komania Das, komania Dum ke tribe certificate do hur helo. DC office batai pharo le chehela ta longlelo lagi. Anke he. Chiklo jon angbong jongsi nang submit thekthe pote dormaha lutle. Itum puthi punlo. Dormaha avepin pen jongsi komane sakuri nangklemdunji pote lake chotoi bom na. Di, kali ma kalang. Chotoi bom na. Halahai asakuri a-post do-an. Ilitum a-osomar atum non an Karbi Anglong pen bang 2500 bak do angtan kechongdap dam. Ha mane gateman lo komane, security guard lo komane, company lo komane pedi. Halahai atum aphan chehangsi ilitum amonit atum aphan akejoi pen sakuri pinangpo. Hala helo. Sakuri kipi ahut, komane officer jongsi 500 bak kacho-en un theklong, suri si kacho-en theklong pulote di. Itum he. Chomatha ko nang sakuri pen nang nang suspension detji. La-an itum action che-en nangji. Emethang mata. La-an jongsi itum klemlo pulote di, ningkan hini kethom an achok, laso Karbi Anglong chingthurji aphan ke. Lahelo. Si itum apai chingkai nangji. Number 3 abang ke lahelo nelitum ke. Arpu le dolo seta nelitum General Secretary atum nelitum kadokave ta chingki. Hemprek aphan. Diphu le kachephlok chot kali itum. EM CM le dolo ta ha Delhi ephong chephlok dam na hala. Athe APHLC 24 hour ahut tame di. Councillor le nang ke konglong tang atum lo, kachephlok tang atum lo mati. Dam na non ephong. Konama. La-an nangji. Lalo pote itum ahemprek ta longjoi kepo. Council pen ta pressure pinangpo. Dispur ta pressure pinangpo. Delhi tame itum pressure pinangpo. Lahelo. Lasi, non atit nanglitum aphan kachoningri ke lahelo. Ilitum dak pini kedo-an atum setame ning isipet pen rong asor atum aphan than nang peme nangji. Non atit ba election abang ke, election abang ke lelo, pen itum charjap thip nangji, lapen itum chepahai nangji. Lahelo, la-an than pen neli nangthengtong pon tolo. Kardom.